Pinangenotan ni House Committee on Appropriations Chair asin Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co an inaugurasyon kan proyekto nindang solar-powered water supply system asin multipurpose building sa Barangay Cagbacong, Legazpi City kan Biyernes, Abril 28. Sigon sa kongresista, obheto kan mga nasambit na proyekto na mapagian an buhay kan saiyang mga kababayan, asin laom niya na an mga ini an mapangatamanan kan saindang mga benepisyaryo. So, very important po ang tubig and other social services. So, su gabos na dai pa pong patubig, mag-ano lang kasi for every barangay, ang instruction mi po kasubanggi samuyang mga coordinator, mag-coordinate sa ano and mag-check sa mga barangay. Dai na maghalat na makiulay, kundi kita na mag-check mismo kan pangangaipo kan bawat barangay, sitio, purok na daing tubig. An pamayo kan Cagbacong High School labi an pagpapasalamat sa partido na dagos nang narealisar an dati pangiturogan sana man nindang multipurpose hall. Para po sa Ako Bicol, ini po napakagandang proyekto para sa mga eskwelahan. At least it's a big help para po sa samuyang mga activities na kung sain para po ini sa development kan mga aki. Magin an punong barangay kan Bangkerohan, Legazpi City na si Crispin Butin, ugma man na nakaabot na sa saindang lugar an solar-powered water supply system kan partido. Salamat kay Cong Zaldy Co, salamat man kay Cong Pido. Dakulaon na bagay kasi dakulo na project, may mga road opening, may mga school building, may ngunyan water system, saka ini multipurpose pavement, kaya dakulaon na bagay, asin igwa pang ayuda. Sa parehong aldaw, sunod man na pig-inaguraran ang multipurpose building sa Barangay San Joaquin, Legazpi City. Sa Ako Bicol Party List na samuyang iingatan ang building na ini. Apwera kaini, may mga ipigtao pang pakonsuwelo an partido sa lambang senior citizen sa Cagbacong, Bangkerohan asin San Joaquin. Salamat sa Ako Zaldy Co, Ako Bicol. Asigurasyon kan partido padagos sindang maisip nin mga programa asin proyekto na mapagian kan buhay kan mga Bicolano. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.